le rêveur, adolescent drapé dans ta mélancolie, parfois morne, parfois fiévreusement rieur, rêveur aux cheveux noirs dont la face pâlit, trahi depuis longtemps l'orage intérieur. Toi qu'ont rendu jaloux les hommes de génie, qui brûlent de porter l'auréole comme eux, toi qui souffres partout, craignant que l'on te nie, fier enfant qui voudrait te réveiller fameux. Je suis tout étonné de tes désirs étranges. Le génie est fatal aussi bien que la foi. Tu ne peux l'acquérir si tu ne l'as en toi. Et l'orgueil, tu le sais, a fait les mauvais anges. Regarde Beethoven, Balzac et Raphaël. Dans leur labeur terrible, ils restent sûrs d'eux-mêmes. Ils cherchent l'idéal sans doute et sans blasphème. Et c'est à ce prix-là que l'on est immortel. N'interroge pas tant et toi-même et les autres. Va, tu parleras ferme et haut. Si tu te sens réellement hanté par ces songes puissants qui font marcher tout droit devant tous les apôtres. Quand Michel-Ange eut fait le jugement dernier, sublime, il s'en alla sans consulter personne, sans songer même à ceux qui pouvaient le nier, comme un bon laboureur qui sait son œuvre bonne. Songe à cette soirée où d'un divin mépris, Beethoven a couvert des gens de noble race. Lui, Beethoven, jouait, mais eux restaient de glace. Hummel, dit-il, viens-t'en, viens. Ils n'ont pas compris. Voyons, lève les yeux. Te sens-tu l'énergie d'oublier la gloire et les lointains palais, de te dire parti, de clore tes volets, de t'enfermer chez toi, d'allumer ta bougie. Pendant des mois entiers de travailler sans bruit, de sonder ton esprit comme une mer profonde, de ne connaître plus le soleil ni la nuit, d'avoir la bonne fièvre et de créer un monde. Te sens-tu bien artiste à chaque heure du jour? Veilles-tu dans ton lit? As-tu l'âme obsédée? Deviens-tu seulement l'esclave d'une idée, au point de t'oublier au moment de l'amour? Regarde Berlioz errer de ville en ville, marcher obstinément comme un vieux chevalier, être toujours malade et toujours travailler, ne s'abîmer jamais dans un rêve stérile. Sur son cœur, seulement, le chagrin a mordu. Il demeure fécond aux heures les plus mornes. Il n'a pas le remords poignant du temps perdu. Inspiré tout à coup, il écrit sur des bornes. Vois donc son œil qui dit « Je veux ». Comme il est beau. Il a connu Didon, il souffre avec Aîné. Il aime Juliette, il aime Roméo, verse d'immortels pleurs sur leur sombre hyménée. Sur la montagne, il est poursuivi par des voix, et chacun de ses jours est le chant d'un poème. Il se lève la nuit, prend la plume, et parfois, sur sa propre musique, il s'attendrit lui-même. Ah, ce n'est point assez de se frapper le front, et d'être las de tout sans en avoir la cause. Crois-tu que, pour souffrir, nous soyons quelque chose? Nous avons beau pleurer, nos larmes passeront. Ah, ce n'est point assez d'adorer sa maîtresse, avec elle d'aller s'asseoir au bord des mers, d'être pâle d'amour après une caresse, et d'avoir des amis pour admirer nos vers. L'artiste est un oiseau qui plane sur la vie. Sur chaque passion, il se pose un moment, et ne s'attarde pas à tout endroit charmant, goûtant la volupté de la soif assouvie. C'est bien qu'il est doux de s'écouter longtemps, qu'il fait bon se plonger dans les choses qu'on aime. Mais alors, serons-nous jamais celui qui s'aime? Serons-nous la moisson? Serons-nous le printemps? Oui, les jardins sont beaux quand avril renouvelle la floraison neigeuse et rose des pommiers. Dans les cieux rajeunis, la lumière est plus belle, et l'on veut dans les bois s'en aller les premiers. Ouais, j'ai pleuré tout seul en lisant des poètes. Ouais, je connais l'aurore et les fleurs et les champs. Ouais,
Mes yeux bleus ont l'or des soleils couchants, et j'ai mêlé ma vie à ces choses muettes. Ouais, je leur obéis. Quand novembre est venu, toute joie est flétrie en mon âme dolente. Je me sens envahi par un trouble connu. Je suis sous le ciel griffonné comme la plante. Ouais, je me croyais grand quand j'étais amoureux. Mes désirs m'entouraient d'une chaude atmosphère. Un mirage trompeur m'était créé par eux, et je me suis trouvé sublime sans rien faire. Mais je crie aujourd'hui. Quand seras-tu dompté, stérile amour des bois, de la femme et des grèves? Ah, serez-vous jamais insaisissable rêve, fixé par le génie ou par la volonté?